Прицел 516. Прицел 516, да. Километр. Ну, машина. Pada Selasa 23 Mei 2023, sebuah video viral di media sosial Telegram. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan bagaimana persiapan dari para awak Hyacinth dalam menghancurkan tank angkatan bersenjata Ukraina dengan tembakan pertama. Disebutkan dalam keterangan unggahan, awak Howitzer D-20 berhasil menyerang brutal Amirovsky M113. Tampak para kru bekerja dengan sangat maksimal. Segala persiapan diperhatikan dengan baik sebelum meluncurkan serangan. Memasuki hari ke-453 invasi, Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi tentara Ukraina untuk bisa bertahan dan beristirahat dengan tenang. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Ну и часто это приходит, что они утиляют быстро очень. Раньше, если было это 15 минут, а сейчас 5-6 минут, что с махом все это. Главное на максимальной скорости, все, быстро свернулись и на максимальной скорости меняем позицию. За сутки нанесено поражение 103 артиллерийским подразделениям Вооруженных сил Украины на огневых позициях, живой силе и военной технике противника в 143 районах. В районах населенных пунктов Яковлевка Донецкой Народной Республики, Житловка, Червоная Деброва Луганской